Met wa khua mơduôn, tơ mơ̆n ƀôn sang, tơlơi mơthưr đĭ mơ̆ng ala čar Thái Lan, grăp hrơi mông. Tơlơi anai mơthưr čang kơ ayŏng adơi ta ƀuh klă, thâo sĭt, ƀing Yuan ngă kơ ƀôn sang kơ ayŏng adơi kơ plơi pla ta. Ƀôn sang anai, ƀôn sang ta ƀu tin tưởng ôh, ƀu ƀuh ôh. Anai, ñu ngă wai anai, Yuan ngă kơ ƀôn sang anŭn. Ih ƀuh yơh, anai Yuan ngă lĕ. Kơ dŏ wă keo, wă keo anŭn ngă sang, wă mơsong, wă čơkal. Nhà nước ñu hơm lĕ djru anŏ chương trình 134 lĕ. Ih ƀuh yơh. Anai, rơmă hĭ mă gơ̆. Hơtơi ƀuh anŭn, mă hĭ mă hăng ih ngă dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Dŏ lŏn ta dơ̆ng. Ngă kơ ta dơ̆ng. Ta ngă hma, ngă sang, ngă pơ̆k, wă keo. Ñu anai mă hĭ mă, mă hĭ djŏp nŏng ta thôi, lŏn ih hơdip. Ih đĭ dih ñu mă ih mơ̆n, ih wă keo anai mă ih, mă hĭ mă ih ƀuh anai. Lăm trương ƀơi anai mă anai. Xã El Sai anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀôn Sai mơ̆n. Gah ƀôn Tơčŭ dih anai. Ƀôn Tơčŭ gah tring kâo dih. Laih xã Čư̆ Lơkom anai xã El Sai. Anai xã El Sai anai anŭn, pô anai Yuan kinh tế em tơi dŏ mơ̆n anai ngă, Jrai ta wă keo, ih ƀuh yơh. Ngă pơ̆k ngă sang anai. Tơlơi wă dŏp kơ thâo mơnge hăng mă ayŏng adơi ƀôn sang. Wă dŏp arăng ngă kret anai ñu, anai mă, ƀu mơ̆ mơnge yơh anai dih, anai ƀing dŏp. Anai wă keo, anai mă mơnge, anai weng weng anai ih ƀuh yơh, ñu anai mă, ih ƀuh ñu mă hĭ mă. Anai kâo ƀuh brơi kơ mă ƀơ̆p. Wơ̆t anŏ mă mlê. Ngă chủ tịch. Ƀing ngă asâo Yuan. Wơ̆t Y Grut. Wơ̆t mă mlê. Wơ̆t mă Việt. Djŏp ƀôn Tơkhă dih ƀôn Hai Hŏ dih yơh. Đơ ƀing ngă asâo Yuan anai yơh. Brơi ĕp sem hĕ. Arăng ngă pô anai, ƀu hmâo pô djru, hmâo pô dlăng, ngă pô dih. Yuan anai mơ̆ mrâo anai mơ̆n. Tiăm lĕ Yuan trŭn anai čang xây dựng čŏk kơ mjing čang kơ mdrŏng sah lĕ. Brơi ƀơ̆ng huă čang kơ hmâo tơlơi mdrŏng lĕ. Čang kơ mđao kơ ƀôn sang lĕ. Tơi mđao ayŏng adơi ƀôn sang. Cộng sản mŭt tơm anŭn. Yuan anai anai pô pơrai, ƀuh yơh anai. Ñu hơdŏk tơnăn anai ngă lĕ. Ñu hơtăp anai sang lăm trương anai ƀuh tơ ƀôn Tơkhă sa. Cánh đồng anai sa. Ƀuh ƀơi sang xã dơ̆ng ngă trạm kiểm lâm dơ̆ng. Ngă sang xã, ngă công an dơ̆ng, ih ƀuh yơh. Ƀing Yuan klin sŏn ayŏng adơi ƀôn sang. Cộng sản ñu ƀu thâo plih lah, ñu ƀlŏr dŏ plư plač anai ƀing ƀôn sang ayŏng adơi lah. Anai yơh ƀing ngă bruă mơ̆ pran mơ̆ wia mơtam yơh. Ƀuh Yuan ngă anai thâo, anăp plơi pla ƀôn sang. Anai ƀuh ƀing kơ sŏng, ƀing kơ thâo, ƀing kơ khĭn yơh mơi kơ dŏ pơ dih đa lĕ yơh ƀuh dua arăng lĕ mơ̆ kơ tuyên truyền chống đối lĕ. Anai ƀôn, arăng ngă kơ ƀôn sang tơ anai, tơ lĕ hrăm hră anai, tơ đại học, tơ lớp 12. Tơ lĕ thâo, tơ ngă bruă công an, tơ ngă bruă chủ tịch anai, tơ djru ƀôn sang anai. Tơ ƀuh kơ. Tơ anai lĕ mơ̆ gơ̆ čang lĕ ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ gơ̆ dŏ pơ dih mơ̆ gơ̆ đaŏ Ơi Adai, hơi lĕ mơ̆ gơ̆ đaŏ Mi, đaŏ Prang, đaŏ Phêrô. Yuan hơi lĕ, hơi lĕ tui mơ̆ hơi. Arăng rŭ mơdơ̆ng mơ̆ gơ̆ phat đŏng mơ̆ gơ̆ hơi pơhmâo hăng Yuan mơ̆. Lĕ anŭn run anŭn ih, arăng krư̆, arăng yơk, arăng rŭ mơdơ̆ng anai rĭm hrơi, ih ƀuh yơh. Yơh ƀing ƀôn mơi lĕ ƀing hlơi, ƀing mă mơi hơi, ƀing mă ki hơi, ƀing mă ƀơ̆p hơi anai, ƀing mă hrơt hơi anŭn, ƀing mă hret hơi anŭn, ƀing ƀôn tu anai ƀuh dơ̆ng, ƀing arăng Yuan lĕ anŭn thâo ngă lĕ ngă bruă mă Yuan đơ sĭt, Yuan čih kơ jrao wĭt pơ plơi, wĭt pơ anai đa djai tah tal yơh. Wơ̆t ƀing mă oanh hơi, ƀing mă lĕ hơi. Tơ ƀuh lĕ. Tơ ngă khua prŏng anŭn. Ih anŭn arăng ngă khua prŏng kơ ƀôn sang. Yuan hrăp djai ƀing thâo, ƀing bruă ƀơi lĕ anŭn, ƀing thâo lŏn ala ta anŭn. Anai ƀuh arăng ngă kơ ƀôn sang anŭn. Tơ ƀing lĕ ngă bruă pơprŏng anai, tơ ƀuh. Anai hrăm đại học, hrăm anŏ lớp 12. Ih ƀuh anai, kiểm lâm ngă kơ ƀôn sang kơ ayŏng adơi anai. Anai mă hĭ mă wă keo anai. Mă hĭ klai hơdip anŭn, anŭn brơi ƀơ̆ng huă. Huĭ kơ čan lem anŭn. Đưm đă dih anai, kơ mơ̆ kơ kâo kơ lĕ anai, nao mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Yua lĕ mơi ôh, kâo ƀu yơh, tring ta dih, mơ̆ pô lĕ ôh. Kâo lĕ brơi kơ ƀing ih, brơi ih ƀuh, brơi ih thâo. Tiếp xúc kâo trê rơgơ̆ mơ̆ lĕ. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, mơ̆ kơ đaŏ Ơi Adai lĕ chống Mỹ, chống Pháp. Ñu lĕ chống nhà nước ñu lĕ. Ih ƀuh yơh ñu lĕ kơ mơi kơ. Lĕ lŏn anai, lĕ lŏn anŭn, lĕ lŏn dih. Tuyên truyền ñu lĕ. Pơ anai anai ngă anai. Ƀôn sang đĭ dih mă ăm hŏ, ngă hma mă ăm hŏ. Wă keo ngă sang mă ăm hŏ. Ih ƀuh yơh. Tơ ƀôn sang hơdip. Tơ ƀôn sang mơ̆n kơnang. Tơ mơ̆ ƀôn sang mơ̆n mơjang. Lŏn sat abih mơ̆ Yuan mă. Đăm lĕ lŏn dŏ pơ lŏn pơ anai pơ adih dơ̆ng. Ñu lĕ yŭng mă nhà nước ñu năm tam đĕ ñu. Ngă kơ ƀôn sang. Ƀing nhà nước kơ thâo hluh kơ. Lĕ ƀing thâo rơgơi, ƀing thâo bruă kơ. Ƀing lĕ thâo kŏ min lĕ, mơ̆ hră, mơ̆ djă kŏ prŏng. Lăng trŭn kơ ană plơi pla kơ. Thâo trŭn brơi. Thâo xây dựng brơi, anŭn kơ ƀuh kơ. Anai ƀôn sang čuah ñu mơ̆n anai khă hĭ plơi pla ƀôn sang. Pơtao ñu mơ̆n anai mă hĭ ƀôn sang. Pô keo ƀôn sang uă mă keo anŭn thâo ngă pơ̆k sang. Thu hĭ mai thu anŭn keo lŏn hơdip ih ƀuh yơh. Tơl anai mơ̆ng kơm thơr grăp hrơi mông, čang kơ ƀôn sang ta ƀuh. Đơ ƀing ngă bruă kơnŏ Yuan ăt msĕ mơ̆, brơi ih thâo sem ih ƀuh tơlơi hơdră Yuan ngă. Ngă bảo vệ rừng ăt msĕ mơ̆, Yuan trŭt anŭn. Lui anŭn lĕ kơ Yuan dih. Yuan čuh lăng lŏ hŏt tơkĕ lăng keo ta tah mơta lăng. Đĭ lăng hua mai, đĭ lăng kŏ kač. Đĭ lăng dih lăng mơta, ƀôn sang ta čơ mă djuh thu mơ̆. Đĭ čơ mă mŏ anăk nao hma, mă ai mơ̆ kơ lŏk ih ƀuh. Wă keo kơ mă djơ̆. Yua ƀing ih Long hơi, ƀing ih Kuet hơi, yua ƀing ih Tiên hơi, ƀing ih Thanh hơi, ƀing ih Hoàng hơi, ƀing ih Dung, ih Thinh hơi. Ih ƀuh, ƀing ih Tuan hơi anŭn. Ƀing ih Thanh hơi, ih ƀuh yơh, ngă. Phak hơi, yơh, tui kâo kơ. Đĭ dih wĭt mơ̆ng hma mă. Phak 3 triệu, lĕ 1 triệu dơ̆ng ih ƀuh. Lui hĭ dih. Ƀrăm mă krư̆ dơ̆ng ih ƀuh, anŭn anŭn yơh ngă. Hlơi ngă anŭn, yang sat Yuan klin tơi kra. Tơm lĕ ak, tơm lĕ hăng Yuan anŭn. Ih rĭ tơm nao pơ Yuan, Yuan lĕ ngă pơđôi nao mơ̆. Yuan lĕ ngă công an bí mật nao mơ̆. Yuan lĕ kre dlăng ƀôn sang ŏng, kre mơ̆. Yuan lĕ nao bảo vệ rừng dih nao, bảo vệ rừng buč dih kơtar dih, buč mơ̆. Brih jrao brih mơ̆. Ih ƀuh tơm mơ̆ anŭn kơnang. Yua ƀing ih hăng anai ƀuh anŭn ƀuh. Mơ̆ anŭn Yuan nao pơ sang dih. Yua ih ƀuh anŭn tơ ƀuh. Tơ ƀuh tơ̆ng ôh. Mdrŏng, ƀu mdrŏng, anŭn mơ̆ mdrŏng. Yuan brơi mă prăk 50, 60. Mơ̆ pran lĕ anŭn, tŭk lĕ tŭk ƀơ̆l ôi, tơ ƀuh keo ta abih, lŏn ta rai, ƀôn sang ta rai, jơ̆ng dơi ta dơ̆ng, pơčŏk pơčŏk čŏk hĕ, čang pơmang lĕ, ñu hơi thâo puăi ƀĕ lĕ tơm Yuan. Kơ ƀuh. Tơ Yuan trŭn kơ mjing lĕ. Yuan trŭn mă lŏn ala ta, lŏn hmai yŭ ta. Đăm lĕ kơ mơi kơ, hơi ñu pơhmâo. Ƀuh anai, hơi ƀuh anai Yuan ngă anai, Yuan dŏ pơ anăp plơi pla ƀôn sang. Mơ̆ng đưm đă arăng hlâo dih arăng phat dŏng rŭ mdơ̆ng mơi kơ, hơi lĕ hơi ƀuh hơi jam. Tơ anai arăng mă ƀôn sang hơi ƀuh anai. Hlơi mơ̆n, hlơi mơ̆n anŏ kơnang tơ. Nao hơi kơnang hơi mă ƀơ̆p, mă ƀơ̆p anai đing Yuan lĕ. Nao pơmang hơi kơ mă mlei, mă mlei anai đing Yuan lĕ ƀuh anŭn. Nao kơnang kơ mă wĕt tơ ƀuh, mă wĕt sĭ lŏn kơ ƀôn ƀiă abih kơ Yuan lĕ. Yua lŏn ƀôn ih, ƀôn yŭ anŭn. Mă ƀơ̆p sĭ abih lĕ. Lŏn sat anŭn. Ƀôn lăng dih ăt msĕ mơ̆. Ih ƀuh yơh. Tơ mơ̆ anŏ kơnang, tơ ƀuh anŏ hơdip, tơ ƀuh anŏ dŏ. Ƀôn sang sĭ ngă yua lŏn anai lĕ lŏn nhà nước mơ̆ sĭ ngă sang. Yuan ñu tăm tuh, ñu tăm Yuan ñu tuh, ñu mơ̆ Yuan miền Bắc ñu. Yuan Bắc Kỳ ñu tăm yơh, ƀing tham ô, tham nhũng, tăm ƀing dŏp, ƀing ngă sơkê ma túy ñu tăm yơh, ƀing dŏp mă, yơh dŏp mă kơ kơ anŭn. Dŏ pơm tam yơh, ih ƀuh yơh. Hlơi ngă anŭn, Yuan klin lĕ anŭn, trŭn. Mơ̆ng đưm đă đah hlâo pĭt ih thâo ñu dŏp. Tơdah msai ih thâo anŭn yua. Ih ƀuh ih anŭn, anŭn yơh msai bom, bom ta anŭn đưm hlâo, mi bleh ngă anŭn. Mơai, kơ ih mơ̆n anŭn yua. Mih tơ Yuan nao anai kơ mơrai. Ih ƀuh. Dih thut, dih lăm tak, dih djăp nŏng ta, dih mă keng lăn dŏp sĭ abih. Djăp nŏng ta yơh, tơlơi Yuan ngă kơ ƀôn sang kơ plơi pla. Tơlơi anai mơ̆ gơ̆m thơr, mơ̆ gơ̆m dah, mơ̆ gơ̆m wơh đĭ. Mơ̆ ngă ƀu dưi yơh, ayŏng adơi ƀôn sang, mơ̆ gơ̆m dah yơh, yua kơ Yuan ngă yơh, anŭn mơ̆ tơlơi tơm dơ̆ tơm dơ̆ ră. Mơ̆ gơ̆ dŏ čar Thái anai djăp anih, djăp čar, djăp tring hrơi ƀơi lŏn ala arăng, pô kơ mơnuih ƀơi lŏn ala arăng. Dŏ pơ lŏn ala arăng. Lĕ mơ̆ gơ̆ ƀu thâo čang, lĕ mơ̆ gơ̆ tuyên truyền. Lĕ mơ̆ gơ̆ chống đối nhà nước. Nhà nước dŏ mơ̆ črek anai anŭn hlơi chống đối anŭn. Hơbĭn mơ̆ gơ̆ chống đối, hơbĭn mơ̆ gơ̆ mă krư̆ Yuan. Hơbĭn mơ̆ gơ̆ čăm biêng Yuan, hơbĭn mơ̆ gơ̆ ngă sang krư̆ Yuan. Hơbĭn mơ̆ gơ̆ hiu thu Yuan, hiu ngă kem tao, hiu Yuan, hiu ngă hmua. Mơ̆ Yuan trŭn ƀơi lŏn ala thì mơ̆ luă gŭ mpŭ kơ pô ta mơnuih pô lŏn ala. Ih ƀuh pơjing luật ta, tơlơi phiăn ta, tơlơi juăt ta mơ̆ng đưm đă đah hlâo. Đưm đă hlâo dih kơ ƀuh ta sa el sai anŭn mơ̆. Lŏ ñu čang mŭt ta ñu čih pơhră Jrai ta, lĕ pơhră Jrai ta anŭn kơ pơhră Yuan ñu. Anŭn kơ ƀuh kơ. Anai tơ mơ̆ čih pơhră Yuan soh yơh. Pơlam ƀiă yơh, tơlơi puăi ta. Lĕ anŭn pơhră ta. Djăp nŏng ta yơh. Čư̆ seng čroh hnoh ta, ƀôn sang ta, plơi ta, ƀôn anai ƀôn dih. Yuan hrăp lĕ anŏ. Đưm lŏ lĕ ƀôn du, ƀôn lăng, ƀôn ê, ƀôn yŭ. Anai tơ mơ̆ ta lăng đoàn kết yơh, ih ƀuh yơh. Lăng văn hóa yơh. Tơ văn hóa anŭn. Ñu hơi nao čere anŭn, ñu lĕ lăng đoàn kết, hơbĭn đoàn kết. Ñu krư̆ lĕ mơ̆ anăk Jrai ƀe ta tam tal. Pơjing lĕ ƀôn sang ta đaŏ, yơh mơi kơ đa đuaĭ mơ̆ anai đa pơdih. Ayŏng adơi mơ̆ ñu ƀing đaŏ mơ̆ lu mơ̆ ñu pơjing. Ih ƀuh yơh. Hlơi kơ krui nao ƀing ơi mơ̆ anai, ơi mơ̆ Yi, wa mơ̆ Yi, ơi Vui kơ, mă Đuen kơ, mă Nơ̆ kơ. Ih ƀuh yơh, kơ brui. Ƀing hă pơthâo ôh, đa brui ñu ƀing mă lĕ mă oanh anŭn, ƀing đuaĭ tui sâo Yuan. Ƀing mă pluan anŭn, djai tŭ mơ̆. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang kơ thơ. Kơ lĕ brơi kơ ƀing ƀôn tui anŭn. Tơ ƀing ngă kơnŏ mrâo hĭ anai. Đăp ƀơ̆ng ih ƀiă Yuan, brơi ĕp sem anai Yuan čut mčao brơi ih. Anai Yuan lĕ ih thâo ƀuh yơh anŭn, tră Yuan lĕ anŭn. Mơ̆n anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi met wa kơ mơ̆ng lơ mông pi lĕ. Mơ̆ng mông dơ̆ng, kâo mơthơr dơ̆ng. Tơm tơlơi lĕ ƀu djơ̆ ayŏng adơi ƀing lŏn tơyŭ. Laih anŭn chia sẻ lu bĕ kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Brơi lu hloh dơ̆ng.